ntacyo nzi kubera nzi yuko urupfu rufise icyo rusiguye ku buzima. Urugendo rw'ubuzima. Uri ku rugendo wese akenera gutera intambwe nk'uko uhumetse rimwe aba ateye intambwe y'ubuzima. Nzi byose kubera nzi ko atacyo nzi, bawuriwe ukwanka kwanke, ugukunda agukunde. Kubera ko nzi yuko ibyo dukora n'ibyo ducamo kuri ino si bifise icyo bisiguye, nicyo gituma uyu munsi nabazaniye kano gakuru kavuga gati: hagarika guhabwa ahubwo utangure gutanga. Habaye umugabo umwe yakunda gusegerereza cyane, ararondera ahantu yama bahagaze kugira ngo abahamusanga bazohore bamufasha. Rimwe na rimwe bakamuha, uwundi umunsi agataha imbokoboko, ariko nta kigwa na kimwe yigera havana. Uwundi umunsi umwe yaragiye ahantu, bamwe baramuha abandi baramwima. Byakabaye kera, aratinda atangura kwibaza ati: mbega ubuzima bwanje buzoba ubwahe ko mbona n'abahora bampa iyi minsi batakimpa, nzohaba gute? Ariko kubera atarafite icyo ashobora gukora, yakomeje kuguma agenda ahantu bamwima bamuha. Uyundi mwana aramubona, aravuga ati: mbega uno mutama mbona afite inguvu, yoshobora gukora byinshi byo mufasha mu buzima, ariko nkaba mbona yama hano hantu we n'ibiki. Nyamwana aracira uruhande aramuraba, bimutera ikigongwe, niko gufata amafaranga yarafise agenda kuyaranguramwo amagi arayateka, niko kuza ahantu adandarizaho ya magi. Wa mwana aradandaza, uje agura igi, agenda adafashije wa mugabo. Hashika uyundi aragurira igi, agenda adafashije wa mugabo. Nyamugabo atangura kwibaza ati: mbega jewe kubera iki batamfasha muguno mwana we bariko baramugurira? Nyamwana niho yabona umwanya waciye, aragenda ashika abwiye wa mutama ati: mutama, murandabire yano magi, uhashika akaguha 100 umuhe irigi rimwe. Nyamwana aca yigira ahantu hagufi cane, aranyegera araba ivyo wa mugabo yigira. Ariko abaje bose baramuguriye ku bwinshi, n'abatahora bamufasha baramugurira, mbere bamwe bamugurira bisunze yuko uno mugabo yahora ari umuntu asega, atari kureka tumufashirije mu byo ariko arakora, n'utashaka kugurira igi agenda ariguze. Nyamagi yarahera, umwana agenda kurangura ayandi bwangu. Nyamwana agarutse, niko kongera gusigira wa mutama ya magi, ati: ndagarutse ngiye kuraba akantu aho hirya, ati: mu mwanya ndaje wongera ungurishirije nk'uko wabikoze ubwa mbere. Nyamutama yongera aragurisha kujya nyene, mbere abakiriya baja ku bwinshi cane, baramugurira, baragura, ndetse wa mutama bimuha icigwa, aravye ukuntu ariko aragurisha. Wa mwana nawe yari yibereye ahantu araba uko bigenda, niko kugaruka aramubwira ati: mutama, ufite byinshi ushoboye nuko utabizi. Muri aka kanya ngira ndakwereka akantu utegerezwa gukora kandi kazogufasha ubuzima bwawe bwose. Afata amafaranga wa mutama yadandaje, amubwira ati: amafaranga n'ayawe, n'aya magi n'ayawe, uzohore urangura aya magi, azohora yagufasha mu buzima. Nyamutama bibonye ararira kuko arushijwe ubwenge n'umwana muto cyane. Nico gituma twama tuvuga bati:
ufasha umuntu ntabwo amenyekana, nta muto nta mukuru, ugufasha n'uwo utazi. Aha rero niho dukura ca cigwa kivuga giti hindura akantu gato mu buzima bwawe, ubuzima buhinduke mu kanya gato. Ntubona ko uwo mutama yaramaze imyaka n'imyaka asegerereza, mugabo ntibyamubuza kurara inzara, ariko umunsi umwe wonyene gusa yatanguye gukora ikintu gito cyane cyo yabona ko kitoshoboka, byatumye atangura kurara afunguye, abatahura mu icubahiro batangura kukimuha. Ako kantu gato ugiye guhindura mu buzima karagiye kukugira umuntu adasanzwe. Nk'uko Bill Gates yavuze ati kuvuka uri umukene si ingorane, ahubwo ingorane ni ugupfa uri umukene. Mu yandi majambo bisiguye biti niwavuka uri umukene ico si ikibazo cawe, ahubwo ni ikibazo c'abakuvyaye. Ariko niwapfa uri umukene, iyo ni ingorane yawe kandi uzonabibazwa. Icigwa c'uyu munsi